Guys, jadi kali ini karena aku itu gabut banget, aku tuh sebenarnya disuruh jagain warung dan aku gabut. Maafin agak berisik karena ada si kecil gak tuh adekku ya, dan ada motor lewat situ lah ya. Di sini saya tuh mau skincare abal-abal. Ini cuma mainan kok skincarenya guys. Ini isinya air mentah semua ya. Oke, pertama kita jangan lupa pakai ini dulu guys. Ini anggap aja basic skincare. Moisturizer. Moisturizer. Apa sih pokoknya inilah ya. Aduh ya Allah. Ini dari aku tidak mau menyebutkan. Wow, jelek sekali. Ini luka. Oke, lanjut. Gua pakai ini dulu. Ini itu namanya serum. Ini berisik banget dah HP satu itu ya. Oke guys. Seperti ini mukanya sangat burik. Pakai ini guys. Dokter gagal hamil saya adalah ini sangat ya glowing. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Ini sudah BPOM. Oh ya Allah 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 sayang. Ya Allah. Tidak abu-abu sama sekali. Pakai ini lagi ya. Ini aku pakai toner. Ini kan toner kedua. Masa sih? Oke. Sudah glowing kan? Oke, kita pura-pura nangis ya. Kaget. Agak deh. Gini sih mata akhirnya. Gak, aku ngeri ya. Tidaklah bodo amat ya. Usah ini dilarang ya untuk anak-anak. Ya aib. Hello everybody. Hai. Oke guys, ini sudah selesai. Saya men-skincare. Jangan lupa. Nah sekarang gantian kalian yang skincare. Pertama tadi kita pakai ini dulu ya. Oke, lanjut. Jangan lupa ya, kita pakai ini ya. Oke, setelah itu kita pakai ini, semprot ya, basah. Ya sekarang kita pakai ini ya, pakai toner. Oke, udah bersih. Sisir dulu rambutnya banyak ya. Oke. Apa sih gua kayak orang gila sumpah. Oke guys,
aku mau skincarean yang kedua kalinya. Skincarenya ini harus agak banyakan karena gue nanti mau pergi. Hari ini gue mau pergi jadi gue kayak harus yang banyak makeupnya ini kali ini nih, ininya yang tadi itu terus kasih yang banyak. Woo! Terus kenapa kita pakai ini ya guys? Terus kayak tadi nyemprot kemana dah? Oke guys, bye bye. Aku pergi dulu. Oke, sekarang kita cosplay sama mbak-mbak yang mau get ready with me, yang mau pergi, tapi dia makeupnya harus cepet-cepet. Oke, check it out. Hari ini saya mau get ready with me, tapi ini aku mau pergi dan aku kayak harus cepet-cepet banget ini. Oke guys, ini harus cepet banget ya. Aduh, kebanyakan, aduh bodo amat. Oke, lanjut kita pakai ini ya. Oke, kita gitu. Oke, nanti kita pakai semprot-semprotan ini dulu ya guys. Aduh, baju pilihan, udah amat. Ini gue nggak kerja aja sih, gue make di mobil. Di sini gue cuma mau skincare aja. Oke. Bye bye. Love you forever. Oke guys, ini sekalian aku mau pamit guys. Bye bye. Jangan lupa di subscribe, tombol lonceng dan subscribe. Jangan lupa ditekan tombol subscribe-nya ya. Bye bye.